Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi 'ibadikas shalihin. Amma ba'du. Fayaqulul musannifu rahimahullah, wa yusannu alla yaj'ala sutrata tilqa'a wajhihi, bal 'an yaminihi aw yasarihi. Qala wa yusannu, bân èsunnataghi, alla yaj'ala, ponapa kodhu ta' dhâddhiyaghi pasèra orèng, alla yaj'ala, ponapa kodhu ta' dhâddhiyaghi pasèra orèng, as-sutrata, dâ' ka dhâng-addhâng, as-sutrata, dâ' ka dhâng-addhâng, tilqa'a wajhihi, è adâ'na mowana ya orèng. Tilqa'a wajhihi, è adâ'na mowana ya orèng. Bal, bâli'. An yaminihi, dâri bun kananna orèng, au yasarihi, atau dâri bun kacèrra orèng, au yasarihi, au, atawa yasarihi, bun kacèrra orèng. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan neng pertemuan sè sebelumma nèka pon abahas jâ' bahwasanya orèng nèka èsunnataghi aghâbây sutro. Napa sutro? Dhâng-addhâng. Ketika sampèyan nèka asolata, lebbi neng masjid atau neng musholla sè lèbâr, anèka sampèyan nèka èsunnataghi aghâbây sutro. Napa sutro nèka? Dhâng-addhâng. Mon saompamana langghâr sampèyan nèka mon abhâjânga, partama, sampèyan nèka nalpè' ka bun bârâ', nalpè' ka, entah ka dinding, ngadhep dinding atau ngadhep ka pang-pang sanèka sè bâdâ masjid. Mon saompamana tadâ', anu, tadâ' dindingnga, atau la possa' misalkan, tadâ' pang-pangnga, maka ngala' bhârâng, sabâ' è adâ'na. Lanjhângnga bhârâng nèka sulusa dzira'. 1 dzira' nèka kurang lebihnya 45 senti, ya, 45 sentimeter. Jadi sakonè' nèka. Mon 1 dzira'. Mon 2 kali dzira', berarti 90, ya, 90 sentimeter. Lanjhângnga minimal 90 sentimeter. Dhâddhi mon 100 senti nèka pon cokop sanèka. Ngartè ghi? Bân è antarana orèng bân sutro nèka harus nyandhi' bâri'in fi salasati adzru'. Fi salasati adzru'. Bânnè nèka anu, lanjhâng anu nèka. Lanjhângnga nèka lanjhâng anu nèka, lanjhângnga tolèsan, lanjhângnga khot. Dhâddhi, mon saompamana tadâ' anu, tadâ' pang-pang, maka ghâbây bhârâng tacekkaghi sanèka. Aso maghrusa. Lanjhângnga nèka padâ kèya, sulusa dzira'. Kurang lebbina neng 90 atau 100 senti. È antarana orèng solat bân bainahu wa baina mushallah. Salasa adzru'. Ya, salasa adzru'. 3 dzira'. 1 dzira' berapa? 45 senti. 45 kali tello' berapa? Ya, sekitaran 130 sanapa nèka. Nah, dhâddhi, è antarana orèng, ngghi, è antarana orèng bân bhârâng nèka, bân sutro nèka, ta' ollè cè' jhâuna. Sampèyan asolat ka pang-pang, ngghi. Adhep pang-pang atau adhep dinding sampèyan. Antarana sampèyan bân dinding ghânèka atau bân pang-pang nèka harus, ya, ta' cè' jhâuna, minimal nèka antarana sampèyan bân bhârâng nèka, ya la, 140 lah. 140 senti. Salah satu dzira'. Nèka. Ngartè, ghi? Lah, samangkèn, napa dhâbuna musannif? Wa yusannu. Ya, wa yusannu. An la yaj'ala sutrata tilqa'a wajhihi. Sutroh nèka dhâng-ngaddhâng nèka ketika sampèyan asholat, apa terro nyabâ'â bhârâng è adâ'na ghâbây sutroh, ghâbây dhâng-ngaddhâng. Lah nèka jhâ' pajhejjher è adâ'na sampèyan. Jhâ' pajhejjher è adâ'na sampèyan. Dâ' kamma pesan, èpakiri sakonè'. Èpakanan sakonè'. Atau pangiri sakonè' nèka. Jhâ' sampèyan nèka mon sampèyan jhejjher bân dhâng-ngaddhâng ghânèka. Bân anu nèka, bân dhâng-ngaddhâng nèka, bân sutroh nèka. Jhâ' pas pacè' jhejjher ongghu bân bhâdhânna sampèyan. Imma pangiri sakonè' atau panganan sakonè'. Ngartè? Jhâ' langsung praktekaghi bâ sampèyan la bhâjângnga. La bhâjângnga. Ghâbây sutroh. Imma nelket ka bun bârâ'ân, padâpa' ka dingding. Antara sampèyan bân dingding, anèka parkiraan 140 senti, milimeter. Dhâddhi, mon sompamana antarana orèng bân dingding nèka sampè' 5 meter misalkan, iyâ. Jhâu jârèya. Dhâddhi, ta' ngollè kasunnatan. Oke. Tsumma qala al-musannifu bal an yaminihi aw an yasarihi. Dhâddhi, sutroh nèka dhâng-ngaddhâng nèka bâk ngiri sakonè', bâk nganan sakonè'. Tsumma qala al-musannifu wa kullu saffin sutratun liman khalfah. Wa kullu saffin, bân tènèng sabbhân-sabbhân shaf. Wa kullu saffin, bân tènèng sabbhân-sabbhân shaf, sutratun panèka dhâng-ngaddhâng. Wa kullu saffin, bân tènèng sabbhân-sabbhân shaf, sutratun panèka dhâng-ngaddhâng, liman, è ka'dinto orèng, khalfahu sè bâdâ è budina yâ man. Wa kullu saffin, bân tènèng sabbhân-sabbhân shaf, sutratun panèka dhâng-ngaddhâng, liman dâ' ka orèng, khalfahu sè bâdâ è budina yâ shaf. Khalfahu sè bâdâ è budina shaf, in qaruba. Nalèkana semma' ponapa yâ man khalfahu. In qaruba, lamon semma' pasèra yâ man khalfahu, minhu dâri yâ shaf, minhu dâri yâ shaf. Ketika sampèyan sholat berjamaah kan rowa shaf-shaf. Ngghi. Can ghellâ' kan èsunnataghi aghâbây dhâng-ngaddhâng, kadhi ponapa mon orèng nèka shaf-shaf. Setiap shaf, nah, anggaplah shaf pertama. Jadi, shaf pertama itu menjadi sutroh ka shaf nomor 2. Kalabân catatan, in qaruba minhu. Mon shaf nomor 2, rowa semma' bân shaf nomor 1. Napa batas semma'? Yâ, parkiraan can ghellâ' 140 senti. Dhâddhi, mon antaran shaf pertama, shaf nomor 2 rèya lèbâr, jhâu, anggaplah 5 meter antaran shaf pertama, shaf nomor 2. Maka nèka ta' ngaollè fadilana sutroh. Napa konsekuensinya? Mon sompamana orèng nèka ta' aghâbây sutroh, maka orèng ta' haram lèbât è adâ'na pasan sanèka. Ta' sunna ngaddhâng polè nèka. Nèka konsekuensina. Ta' haram mangkèn lèbât è adâ'na, sompamana na'-kana' ghâjâ' dâ' iyâ. Yâ, mon na'-kana' nèka jhâ' lakar ta' ollè addhâng. Nah, dhâbuna sabâgiyân ulama, ta' ollè addhâng, mon na'-kana' nèka lèbât è adâ'na, na'-kana', ta' bellek. Atau bâdâ embi' lèbât è adâ'na, jhâ' addhâng. Bân ta' mokallaf lakar. Sè addhâng orèng mokallaf sè enget sanèka. Itu pun sè pas èaddhânga ra osa aghâbây sutroh. Aghâbây, buru mon orèng nèka pon aghâbây sutroh, yâ, aghâbây dhâng-ngaddhâng ketika abhâjâng, pas bâdâ orèng lèbât, buru ghânèka èsunnattaghi èaddhâng. Èsunnattaghi karo bânnè pas wajib ngaddhâng. Èsunnattaghi èaddhâng. Itu pun mon orèng sè partama aghâbây sutroh. Antarana orèng sè abhâjâng bân sutroh bân dhâng-ngaddhâng sè bâdâ è adâ'na nèka, osa ta' lebbi dâri 140 senti. Ngartè? Polè sutrona nèka osa bâk lanjhâng, yâ parkiraan sulusa dzira'. Sulusa dzira' nèka parkiraan, yâ, 90 sampè' ka 100 senti nèka. Ngartè? Polè ta' nengnget polè, mbah bhâjâng nè adâ'na labâng, labâng masjid. Trabas jârèya. Kan bâdâ orèng abhâjâng nè ngèdhing bâng-labâng masjid. Napa haram sampèyan lèbât è adâ'na? Ta' haram, ana polana nengnget. Soro sapa bhâjâng nèng adâ'na bâng-labâng? Sejatinya nèka pas abhâjâng nèng sè afdhal nèka bhâjâng è bun adâ' nèka, è dingding sanèka, adhep dingding sanèka, atau nyarè pang-pang sanèka. Mon labâng ya adâ'. Atau mon seumpama nèng masjid itu kan sè bâdâ kor coma dingding bân napa kassa? Bân pang-pang. Dâ'emma carana mon terro aghâbây sotro, ngèbâ tongket dâri kanto. Kèbâ sabâ' masjid. Enten. Nyarè orèng è adâ'na. Mon orèng bâdâ ju'-toju' è adâ'na ghâbây sotro. Orèng manjheng è adâ'na ghâbây sotro. Artèna sampèyan dila bhâjâng masjid bânnè pas neng bun tengnga è adâ'na sobung napa sanèka. Ngartè? Tako' bâdâ orèng lèbât sanèka. Iyâ, mon seumpamana bâdâ orèng lèbât sampèyan ta' aghâbây sotro, nèka ta' haram lakar sanèka. Dhâddhi lèbât è adâ'na orèng asolat, mon orèng nèka ta' aghâbây sotro, nèka ta' haram. Ngartè? Orèng nèka ta' sonna polè dhâng-ngaddhâng, nè. Ngaddhâng dingla orèng lèbât pas èddhâng nèka ta' sonna. Mon orèng nèka ta' aghâbây sotro. Dhâddhi sè pas èsonnataghi ngaddhâng, sè pas èharammaghi lèbât è adâ'na orèng solat, orèng sè solat nèka usaha aghâbây sotro. Sotrona nèka usaha lengkap sarta. Sarat sotro nèka sè partama, usaha partama mon tadâ' tembok, ya, mon tadâ' tembo'en, pang-pang, mon tadâ' pang-pang, aghâbây bhârâng pamaddhek sanèka. Lanjhângnga bhârâng nèka korang lebbina 140 senti. Sanapa? 90 ghi. 90 senti. Antarana orèng bân sotro nèka parkiraan 140 senti. Lah, buru mon lengkap sarat nèka, orèng haram lèbât è adâ'na pasal. Ngartè? ثم قال المصنف رحمه الله، قال البغوي: سترة الإمام سترة من خلفه. Sutratul imam tènèng dhâng-ngaddhângnga imam. Sutratul imam tènèng dhâng-ngaddhângnga imam. Sutratu man, panèka dhâng-ngaddhângnga orèng, khalfahu, sè bâdâ è budina man. Intaha, totok ponapa dhâbuna Baghawi. Dhâbuna Imam Baghawi. Nyang ghi' buru kan, sop pertama jur dhâng-ngaddhâng ka sop nomer dua. Sop nomer dua dhâng-ngaddhâng ka sop nomer tello'. Lah, mon sop pertama, kamma dhâng-ngaddhângnga? Kan è adâ'na kan imam langsung. Iyâ, mon è budina imam nyaman. Mon sè bâdâ è pèngghir kanan, pèngghir kiri. Tadâ' apana è adâ'na pasan. Dhâbu Imam Baghawi bahwasanya dhâng-ngaddhângnga imam nèka termasuk dhâng-ngaddhâng ka sop pertama sè bâdâ nèng è budina imam. Kalabân catatan, antarana sop pertama bân imam nèka usaha semma'. Parkiraan napa semma'? Jhân ghellâ' 140 sentimeter. Ya, mon seumpamana antarana imam bân sop pertama nè jhâu, maka dâ' kamma hokomma? Maka ta' èkoca' sutro. Sèngghâna orèng lèbât è adâ'na ta' haram, pasan sanèka. Intina ghânèka. Mon la orèng rè ta' aghâbây sutro atau sutrona nèka ta' lengkap syaratna, maka ta' haram lèbât è adâ'na. Ngartè? Walau ta'aradat, walau ta'aradat bân lamun bertentangan. Walau ta'aradat bân lamun bertentangan, as-sutratu ponapa sunnah dhâng-ngaddhâng, wal qurbu bân semma' minal imami dâri imam. Minal imami dâri imam. Awis shaffil awwal. Atau shaf pertama. Fama alladzi yuqaddam, fama maka dhinèng ponapa bhârâng alladzi sè yuqaddam sè èpakadâ'. Qala syaikhuna kullun muhtamil. Qala dhâbu syaikhuna pasèra ghuruna kaulâ sadhâjâ Ibnu Hajar, kullun dhinèng sabbhân-sabbhân sèttong, muhtamilun panèka sè mencakup. Mungkin, muhtamilun panèka sè mungkin. Muhtamilun panèka sè mungkin. Dhâbuna musannif, ta'aradatis sutrah wal qurbu minal imam. Ta'aradatis sutrah wal qurbu minal imam. Dâ' kamma nèka ghâmbhârna nèka. Orèng, anggeplah kennengnganna imam nèka bân shaf pertama cè' jhâuna, ghi. kennengnganna imam bân sof pertama cè' jhâuna. Angghep lo antara imam bân sof pertama nèka cè' jhâuna. Ngartè? Dhâddhi seakan-akan imam nèka ta' bisa ghâbây sutro. Ngartè? Èlang polè. Mangkèn kan bâdâ berjamaah ghi. Bâdâ berjamaah. Lo, tempatta imam nèka bân sof pertama nè cè' jhâuna. Lebih dari 2 meter misalkan. Saèngghâna imam nèka ta' bisa ghâbây sutro. Imam ta' bisa ghâbây sutro. Di sof pertama jhâu bân imam. Lah, pas bâdâ jân-jhâuwân polè bâdâ pang-pang. Jân-jhâuwân polè bâdâ pang-pang. Angghep la neng sof nomer 2 ghâllu. Neng sof nomer 2 rè bâdâ pang-pang sanèka. Dhâddhi, mon ghulâ nèka neng è budina pang-pang, mon ghulâ neng budina pang-pang, è sof nomer 2 nèka otomatis ghulâ ta' ngaollè sof pertama. Ngartè? Tapè mon ghulâ nèka ngejar sof pertama, ghulâ ta' andi' sutro. Ngartè? Polana antara sof pertama bân imam cè' jhâuna. Imam ta' bisa ghâbây sutro. Kadhi ponapa carana? Sè ka'dimma sè lebbi afdal? Napa ghulâ nèka neng sof pertama, walaupun ta' aghâbây sutro? Napa neng neng sof sè jhâuwân polè, sè bâdâ sutrona, tapè ghulâ ta' ngaollè fadilana sof pertama? Sè ka'dimma sè lebbi afdal? Dhâbuna Ibnu Hajar, semuanya mungkin. Dhâddhi bisa saja mungkin ngala' sof pertama walaupun ta' ngaollè sutro. Padâ mangkèn anu, cè'. Atawa ngala' sutro, ta' ollè fadilana sof pertama. Jadi dhâbuna Imam Ibnu Hajar, "Kullun muhtamil." Semuanya sama-sama mungkin. Sama-sama mungkin. Ngartè? Tergambarkan? Tapè, wa zahiru qaulihim. Wa zahiru qaulihim, nèka masalah detail nèka perlu bisa main fokus sakonè'. Mulane nèka masalah takhrij antara fara' dengan fara' yang lain. Wa zahiru qaulihim, bân tènèng zahir dâri dhâbuna ulama. Wa zahiru qaulihim, bân tènèng zahir dâri dhâbuna ulama, yuqaddamu shafful awwal. Yuqaddamu, èpakadâ', as-shafful awwal, ponapa shaf pertama, fi masjidihi, è masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana, bân sanajjân bâdâ pasèra orèng sè asholat, kharija masjidihi, panèka è lowarra masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-mukhtas, sè ka'dimma masjidin Nabi nèka mukhtas sè khusus, sè andi' kekhususan. Al-mukhtas sè andi' kekhususan bil mudha'afah, kalabân berlipat ganda. Bil mudha'afati, kalabân berlipat ganda, akel-tekel. Napa zahir qaulihim? Yuk, taqdimu panèka. Dhâddhi khobar dâri zahir. Taqdimu panèka. Dhâddhi khobar dâri zahiru qaulihim. Taqdimu nahwi shaffil awwal panèka makadâ' shaf pertama. Taqdimu nahwi shaffil awwal panèka makadâ' saompamana shaf sè pertama, intaha, totok ponapa dhâbuna Ibnu Hajar. Lah mangkèn bâdâ permasalahan sè sangat detail, sampèyan nèka èkèbâ ka masalah laèn, lah sampèyan nèka soro papadâ masalah ghi' bhuru bân masalah sè laèn ghânèka. Nah, masalah sè laèn nèka napa? Orèng, pertama, orèng nèka manabi asholat neng masjid Nabi, ya. È masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ghânjhârânna nèka padâ bân 1000 sholat. Shalatun fi masjidi hadza afdhal min ghairihi bi alfi shalah. Ngartè? Orèng nèka mon asholat neng Masjidil Haram, Masjid Nabawi, maka ghânjhârânna nèka lebbi dâri 1000 sholat. 1000 sholat. Sampèyan abhâjâng 1000 kalè asholat kanto nèka sampèyan. Pas abhâjâng sakalèyan neng Masjid Nabi, bânnya'an ghânjhârânna sè abhâjâng sakalèyan rowa. Ngartè? Ma' sanèka kekhususan pon sanèka, keistimewaan. Keistimewaan dari Masjid Masjidil Haram. Masjidil Haram atau Masjid Nabi. Lah, samangkèn Masjid Nabi ghânèka kan sè andi' fadilah nga' ghânèka. Kan anggheplah anu ghi, lè' ta' patè cè' lèbârrâ sanèka. Tapè cè' lèbârrâ. Kemudian, anggaplah sakotak nèka lho, sakotak nèka sè ollè fadilah 1000 rakaat nèka. Nah, ketika khalifah, khalifah èghântè khalifah, akhirnya masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka direnovasi, èpajhân rajâ. Èpajhân rajâ. Èpajhân lèbâr sanèka. Masjid Nabi nèka èpajhân lèbâr. Lha, è ka'emma fadilah sè ollè, sènga' ollè fadilah 1000 rakaat nèka sè è dâlem, karo. È dâlem. Mon è lowar ta' ollè. Dhâddhi sè ollè fadilana 1000 rakaat, 1000 solat, ya, sè bâdâ è dâlem, karo. Mon la è lowar masjid nèka ampon ta' ollè fadilah. Ngartè? Ta' ollè fadilah sè 1000 sanèka. Ngartè? Lah, mangkèn nèka, bâdâ sof, bâdâ abhâjâng, ya, abhâjâng dari Masjid Nabi sampai keluar Masjid Nabi. Tapè sof panèka lanjhâng. Dari dâlem masjid sampai keluar masjid. Nèka, rèng-dhirèng bânnya'. Lah, samangkèn bâdâ orèng neng dâlem masjid, enneng neng sof nomer 2. Neng lowar masjid, ollè sof pertama. Sè ka'dimma sè lebbi afdal? Napa sampèyan abhâjâng è dâlem masjid, sampèyan nèka enneng neng sof nomer 2, bân sampèyan nèka ollè fadilah 1000 solat? Napa sampèyan nèka neng lowar masjid, sè ta' ollè 1000 kalè solat, tapè sampèyan nèka bâdâ sof pertama? Mèlè sè kemma? Mèlè sè dâlem. Mèlè sè dâlem. Mèlè sè dâlem. Napa dhâbuna Ibnu Hajar? "Taqdimu nahwi shaffil awwal." Taqdimu nahwi shaffil awwal. Zahir dhâbuna Ibnu Hajar, zahir kalau kita melihat di perkataan para fuqaha, manabi bertentangan neng masjid Nabi antarana abhâjâng è dâlem bân abhâjâng è lowar, tapè mon abhâjâng è dâlem masjid, arèya ollè neng sof nomer 2. Tapè karna è dâlem masjid ollè fadilana 1000. Ngartè? Lah, mon ghulâ abhâjâng neng lowar masjid Nabi, anèka ghulâ ngollè sof pertama. Ngollè sof pertama, tapè ta' ngollè 1000. Sè ka'emma lebbi afdal? Kita, dhâbuna Ibnu Hajar, kami memandang dari perkataan ulama, dan ini seakan-akan perkataan mereka condong memilih sof pertama, walaupun nèka Ta' ollè 1000. Ta' ollè 1000. Berarti para ulama nèka seakan-akan lebih mementingkan napa? Sof pertama napa sè laèn? Sof pertama. Berarti mon para ulama nèka lebih mementingkan sof pertama, napa jadinya? Mon èkèbâ ka masalah sè ghellâ'. Napa masalah ghellâ'? Mon seumpama bertentangan antara sutro bân sof pertama. Sampèyan mon ngala' sof pertama, ta' ngaollè sutro. Tapè mon sampèyan neng sof nomer 2, ngaollè sutro. Tapè ta' ngaollè fadilana sof pertama. Mon èpapadâ'â bân masalah sè Masjid Nabi ghi buru ngala' sè kamma? Anu, sofil awal. Sofil awal kan, ngala' sof pertama. Jhâ' neng Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka, neng lowar masjid bhâi para ulama nèka seakan-akan condong milih sof pertama, walaupun neng lowar masjid ta' ngaollè fadilah 1000. Lah, mon masalah ghânèka èkèbâ ka masalah ghi' buru. Bertentangan antara sutro bân ngala' sof pertama. Sè ka'dimma sè lebbi pèlè? Napa ngala' sof pertama ta' ngaollè sutro? Napa ngala' sutro nèka ta' ollè sof pertama? Mon kita mandang dhâbuna ulama neng Masjid Nabi, maka kita nèka è ka'anto nèka seakan-akan condong milih sof pertama walaupun ta' ngaollè fadilana sutro. Ngartè? Ngartè sampèyan? Meng-remmeng. Iyâ, bâkkè' nyangkè' sakonè'. Bâkkè' nyangkè' dâ' remma carètana. Kèng ta' paham mon bâkkè' nyangkè' carètana. Iyâ, kan anu, Kak. Seumpamana dinna' arè imam. Pas anu, engko' bâdâ è dâlem. Kèng ta' ollè anu. Masjid Nabi sè memang Masjid Nabi jârèya. Bânnè neng anu, sutro, seumpamana sutro. Masjid biyasa. Seumpamana engko' bâdâ neng anu. Kèng ta' ollè fadilana sutro mon neng anu, sè pertama. Boh. Sop pertama. Iya, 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 terus. Pas mon neng anu, sop nomor 2, sop nomor 2 ollè fadilana sotro. Berarti anu, afdolan sè pertama, sop pertama. Napa polana? Polana, polana anu, polana anu ulama, Ji. Memandang dhâbuna ulama neng masalah Masjid Nabi, orèng nèka lebih memilih sop pertama walaupun è luar masjid. Sakadhâ mon è luar masjid ta' ollè fadilah 1000 sanèka. Mon neng dâlem, tapè ta' ngallè sop pertama, ollè sop nomor 2, coma ngollè fadilana 1000 sanèka. Ngartè? Iyâ, lho, Dè.